Tsoom kwv tij neej tsa txhua tus, kuv lub npe hu Ab Hawj, kuv nyob lub zos Xeev Khuam na. Es lub no kuv yuav mus luag cov tub ntxhais tias lawv niam lawv txiv muaj dab tsi loj ua cas rau lawv zoo nkauj luaj li na. Ok, peb mus saib saib lawv yuav teeb li cas los loj hamburger los loj dab tsi na. Ready os. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Johnny. Es koj txhua xyoo? I'm 16, 16. 16. Es koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi koj loj cas koj yuav zoo lawm las? Ua, kuv niam kuv txiv noj quav yug kuv tiag. Noj quav xwb. Tsis paub thiab. Tsis paub thiab. Ces kav liam mas, ces noj quav xwb. Yog pas nrog qhov noj quav xwb. Noj quav xwb. Hi, nyob zoo. Nyob zoo. Es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Kelly Vang. Es koj txhua xyoo? Kuv muaj 20 xyoo. Es koj niam thiab koj txiv noj dab tsi yug koj ces koj zoo nkauj luaj li os? Kuv niam kuv txiv lawv noj McDonald's. McDonald's hamburger yog fast food qab tshaj plaws. Hi, nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Paj Dawb. Es how's your New Year going? It's going pretty good. It's packed, so that's good. Wow. Es koj niam thiab koj txiv noj dab tsi yug koj cas koj zoo nkauj luaj li las? Noj McDonald's xwb os. Yog li tus ntxhais ntawd hais os, tus niam laus ntawd hais. Yog. Chicken nuggets. Chicken nugget. Qab tiag yom. Dab tsi? Qab tiag. Kuv tsis hnov koj. Tiag, chicken nugget qab tiag tiag. Yeah. Chick-fil-A even better. Koj niam Chick-fil-A tuaj tshaj McDonald's. Cas koj tias McDonald's no? Tiag tiag, kuv noj McDonald's ntau ntau ne, kuv niam thiab kuv txiv muaj McDonald's kuv noj xwb ne. Ok, ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj npe hu cas? Andrew xeem Muas. Koj txhua xyoo? 18. Es koj niam thiab koj txiv noj dab tsi yug koj, koj zoo zoo luaj las? Kuv niam muab banana thiab apple tso ua ke ces banana apple peb os. Ok. Es koj li? Kuv, es koj qhov kho siab li cas? Es koj lub npe hu cas? Kuv lub npe yog Yias, xeem Hmoob Hav. Txhua xyoo? Kuv muaj 25 na. Es koj niam thiab koj txiv noj dab tsi yug koj, koj zoo zoo luaj? Koj paub kuv nam thiab kuv txiv mas puag thaum ub na, lawv mas lawv ua teb khwv heev, lawv muaj txiv hmab txiv ntoo txhua yam li na, noj peach, noj apple, noj banana, muaj noj watermelon los noj tas li na, noj txhua yam li na. Wow, ok, ua tsaug na, ua tsaug. Zoo sab tau ntsib koj. Zoo sab thiab os. Zoo sab. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Ntxawm. Ntxawm xeem Muas tsi? Li. Xi os. Li os. Koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi koj noj cas koj zoo nkauj luaj li os? Lawv noj mov ntse dej xwb. Mov ntse dej xwb es tsis noj mov txog ntsev os? Tsis xyaw. Tsis xyaw. Ok, ces ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe Louis no. Xeem Muas tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Es koj niam thiab koj txiv noj dab tsi yug koj, koj zoo zoo luaj li? Kuv niam kuv txiv noj mov ntse dej nrog kua txob thiab ua rau kuv kuj tsis me me kuj tsis loj loj nkauj tab tom. Zoo kawg os. Zoo me me thiab. Ces ua tsaug. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Hu ua Nub no. Xeem Muas dab tsi os? Nub xeem Vaj. Es koj txhua xyoo? 17 xyoo os. 17. Es how's the New Year? Yeej ok, yog mas peb nyuam qhuav tuaj txog no ces neeg tab tom tuaj coob coob os. Ok. Es koj niam thiab koj txiv noj dab tsi yug koj cas koj zoo nkauj luaj li os? Lawv noj mov xwb. Noj mov xwb. Noj mov qab kawg yom, cov mov na. Yog yog yog, noj mov qab kawg tej yig tau peb los zoo li no. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Es koj niam thiab koj txiv noj dab tsi yug koj cas koj zoo nkauj luaj li os? Noj mov ib yam xwb os. Noj mov ib yam xwb. Ces ua tsaug lawm. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Es koj lub npe hu cas? Npe yog Johnny. Es xeem dab tsi os? Kuv Hmoob Vaj. Es how's the New Year going? It's all right. Same thing. Same thing. How you guys doing? Huh? How you guys doing? Yeah, good. Same thing too. Yeah. Ua qhov qub thaij duab tas li thiab record lawm xwb. That's good. Thiab koj niam thiab koj txiv yug dab tsi, muaj dab tsi rau koj noj koj yuav tsaug luaj li? Peb yug Meskas teb no muaj hamburger noj ces yeej loj li no lauj. Lub hamburger. Ok, ua tsaug lawm. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv hu ua Phuab. Es xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lauj. How's your New Year going? It's going very good. Is this gonna be on YouTube later? No, Facebook. Oh, even better. Yeah, okay. Koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi koj noj koj yuav nkauj luaj li? One more time. Yeah, koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi koj noj koj yuav nkauj luaj li? Nothing. Nothing. Nothing, yeah. Oh. Okay, ua tsaug. Kuv tsis muaj ntau hais os, so, yeah. Tsis kav liam. Okay. Nyob zoo. Nyob zoo os. Es koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi rau koj noj thiab koj zoo nkauj luaj li os? Lawv noj mov ntse dej xwb thiab ntxuag ntsev xwb. Wow, zoo, zoo kawg li. Zoo thiab. Ok, ua tsaug nawb. Ua tsaug. Ok, hnub no koj xav tias tsheb peb caug no zoo li cas hnub no? Kuv xav tias lub tsheb peb caug no muaj neeg coob lawm tab sis mas lawv tsis kam ua li qhov kuv hais li. Lawv coj muag coj muag lawm, lawv ua funny xwb lawv twb tsis kam li. Tsis paub yog vim li cas na, vim tias lawv ntshai, lawv ntshai tsam lawv hais ib yam lawv hais lus tsis yau, yam lawv ntshai lawv hais lus tsis yau ces lawv pheej say no tas li xwb. Ok. Nyob zoo. Nyob zoo. Es koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Anthony Tub Zaj Muas. Es koj muaj tsawg xyoo? Kuv muaj 18 xyoo. Koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi koj cas koj yuav ntsaug luaj li? Lawv noj mov ntse dej nrog ice. Mov ntse dej nrog ice, zoo kawg yom. Es koj ne, koj npe hu cas? Kuv lub npe yog Julie Vwj. Koj tsawg xyoo os? Kuv muaj 20 xyoo. Es koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi rau koj noj koj zoo nkauj luaj li? Peb noj Big Mac thiab noj pizza thiab ntau yam li os. Wow, zoo kawg os. Es ua tsaug na. Thank you. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe los, kuv lub npe hu ua Ntsev Xim, xeem Muaj Xyooj os. Es koj muaj tsawg xyoo? Kuv los kuv muaj 24 xyoo os. Wow, es koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi rau koj noj koj yuav ntsaug luaj li lawm? Kuv nam kuv txiv los, kuv nam kuv txiv lawv noj zaub tsuag yug tau kuv zoo zoo ntsaug. Zaub tsuag, qab kawg yom, zaub tsuag na. Noj zaub tsuag, noj zaub tsuag nrog mov thiab ntse dej thiab nrog kua txob na. Ok, ua tsaug lawm. Ua tsaug na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu ua Maiv Xis. Es koj ne? Kuv lub npe hu Jack Vang os. Oh, how's your New Year? It's been nice. I mean, the weather is very beautiful today, so. Yeah, zoo thiab mas, hnub no kuj yog ib hnub kws tshav ntuj thiab tib neeg kuj coob thiab lom zem thiab cov zoo nkauj zoo nraug los muaj coob heev hnub no na. Ok, es koj muaj dab tsi rau koj cov me nyuam noj es cas lawv zoo nraug thiab zoo nkauj luaj lawm? Kuv cov me nyuam noj hamburger xwb os. Noj hamburger xwb. Es koj ne? Kuv qhov kws kuv zoo nraug no mas kuv haus Blue Label ntau xwb os. Yeej yog li ntawd thiab mas kuv cov me nyuam na loj siab thiab yeej yog noj zoo li ntawd thiaj loj na. Ua tsaug na. Nyob zoo. Hello there, nyob zoo. Hello. Hi. What's your name? Jules. My name is Stan Vang. Like, one question. What does your parent feed you to make you so beautiful and handsome? I'll probably, well, what do you think? Can you ask that again? I couldn't hear you. What does your parent feed you to make you so beautiful and handsome? Our apparel? Yeah, your parents. What did your parents make you so beautiful? Like, what do they feed you? Fed me rice. You what? A lot of rice? I would probably say potatoes with some corns and some boiled chicken. Okay. Yep. Thank you. Yeah, of course, of course. Thank you. Ok, lub no peb los ua los qheb competition ne peb mus luag lwm yam na vim tias muaj li xyoo no ces ib pag ne peb hais qhov qub ces lawv laj teb li os. Peb mus rau lwm yam os. Nyob zoo. Koj puas kam define Hmoob yog dab tsi? Hmong, I don't know. I think Hmong is very colorful and, like, Hmong is a very special culture, I guess. Ok, ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe yog Koj Sib. Wow, es koj yog xeem Hmoob dab tsi? Nplig. Oh, xeem Hmoob Nplig. Es can you define Hmoob, es Hmoob yog dab tsi na? Well, Hmong, like, as in general. Ok, ua tsaug na, ua tsaug koj lo lus. Ua tsaug. Hello. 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 What's your name? My name is Wang Ming. And you? My name is Jenny Vang. How's your New Year going? My New Year is going great right now. And you? Yeah, it's going pretty great right now. Can you define Hmong? Define Hmong? Hmong is, what do you think it is? I would say, like, the definition of Hmong is free people, basically. Yeah, I would say that. Okay. Free people in the country. Yeah. Yeah, basically, yeah, basically. Thank you so much. Yep. Hello. Hello. Hi. What's your name? My name is Mai Tao Vang. My name is Shelly Lee. How's your New Year going? Oh, excuse me? How's your New Year going? It's going okay. My New Year's is going good. Oh, wow. Can you define Hmong is? I think Hmong New Year is a place where people just come and have fun and gather around. I don't know. Hmong is a lot. Like, culture, it's beautiful, everything about it. I don't know. I don't have a good explanation for it. Oh, okay. It's all right. Thank you. Thank you. Ua tsaug na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv Kub xeem Xyooj. Es koj tsawg xyoo? Kuv muaj 22 xyoo. How's your New Year going? Oh, it's great. You know, I met a lot of people and, you know, I eat good foods. You know, I like it. Oh, wow. Es koj niam thiab koj txiv muaj dab tsi koj noj es koj zoo nraug lawm na? Oh, tej zaum noj mov ntxuag kua txob xwb. Oh, ok. Thaum qhov define os, es koj xav tias koj lam khaub ncaws puab nyiam, koj puas nyiam no? Kuv tsis nyiam tab sis mas lawv kom kuv dress, I got no choice. Kuv tau hnav xwb yom, tab sis mas that's my first time dressing in girls and put makeup on. It's my first time. Oh, wow, haib kawg os, koj ua haib kawg os. I like it. Okay, thank you. Okay, thank you. Thank you. Nyob zoo. Yeah, nyob zoo. Koj npe hu cas? Xi. Suab Nag. Oh, how's your New Year going? Hais cas no? How's your New Year going? Good. Good thiab mas. Es nej niam thiab nej txiv muaj dab tsi nej noj es cas nej zoo nkauj thiab zoo nraug luaj na? Kuv noj kua txob xwb. Kua txob xwb. Noj mov ntse dej. Oh, wow, zoo yom. Ua tsaug na. Ua tsaug. Ua tsaug. Tam no los thaij lub no, cov hluas nkauj toj siab na, toj siab hluas nkauj, Hmoob Meskas, Amelikas, xeem Khuam, koj Hmoob xeem Khuam na, nej pom los cov hluas nkauj los sexy tshaj plaws, yog nej tuaj teb chaws California no ces nej pom cov sexy plwj ywm plwj ywm zoo nkauj zoo nraug xwb os. Ok. Nyob zoo. Nej muaj me nyuam na? Wb muaj mas. Nej muab dab tsi rau me nyuam noj cas lawv zoo nkauj thiab zoo nraug luaj li? Koj hais li cas tsis hnov? Kuv hais tias nej muab dab tsi rau lawv noj cas lawv zoo nkauj ib yam li zoo nkauj thiab zoo nraug los? Peb cov me nyuam Hmoob nyob zoo zoo nkauj zoo nraug li tsis tas noj dab tsi li os. Wow. This is American dream. All kids are American dream. So they always healthy and noj zaub mov huv xwb ces tsis pham thiab. Ok, ua tsaug na. Ok, peb xaus li no xwb na, vim tias peb tham lus ntau dhau lawm ces lawv laj teb lawm, peb xaus li no xwb. Ua tsaug nej pab saib thiab os, thov pab like thiab comment thiab share na, ua tsaug. Happy New Year rau nej na, rau txhua leej txhua tus os, ua tsaug.